Na ni, ydych chi'n barod amdani? Hold on. Oce, croeso nôl i bodlediad WiciMôn, lle da ni'n trafod popeth wici efo pobl sy'n ymwneud â'r byd Wicipedia. Wedyn, dwi'n croesawu RHODRI ap Dyfrig ato ni heddiw yma. Smai, RHODRI. Smai. Smai. Wedyn, mae RHODRI yn gomisiynydd cynnwys ar-lein i S4C. A da ni'n mynd i drafod prosiect sydd ar y cyd rhwng S4C a'r Wicipedia Cymraeg bore yma, lle mae'r sianel yn mynd i rannu gwybodaeth ar drwydded agorad. Felly, cwestiwn mawr ydy, Rodri, pam bod darlledydd fel S4C wedi ymuno efo gwefan agorad fel Wicipedia i greu prosiect fel hyn? Ie, dwi'n meddwl bod o'n arbennig o bwysig bod sefydliadau cyhoeddus yng Nghymru yn ymwneud efo'r Wicipedia. Sefydliadau sydd yn creu lot o wybodaeth, sydd yn creu lot o asedau. Da ni'n gwybod pa mor bwysig ydy y Wicipedia i ddefnydd y Gymraeg, i gael wybodaeth yn Gymraeg, i addysg, a bob math o agweddau gwahanol gan gynnwys effeithio ar benderfyniadau ynglyn â technoleg iaith a bwydo'r mathau yna o ddata. Ac felly, dwi jyst yn gynyddol dros y blynyddoedd di gweld y gwerth yna mewn cynyddu faint o erthyglau a faint o wybodaeth a faint o ddata sydd yna ar Wicipedia. Ac yn meddwl, ys i ati i fynd at Wicipedia a thrafod efo nhw. Oherwydd, o'n i'n teimlo, wel, oes mae genddo ni fel darlledwr cyhoeddus rôl fawr i chwarae yn hynny. A dwi'n meddwl, camau bach, da ni'n ei cymryd, ond gweithio tuag at gamau mwy. Felly, mae yna fanteision yn amlwg i S4C hefyd o'i wneud o'n, does? Felly, ac i'r gwylwyr hefyd, deud y gwir. Felly, mwy o erthyglau sydd yna am rhaglenni, neu cyflwynwyr, neu S4C ei hun. Y gorau i ni ydi o'n, achos ti'n cael y links yn ôl, mae pobl yn cael mwy o wybodaeth am be ydy'r hanes a bethau fel hyn, ac mae mewn un lle hygyrch, really. Felly, ie, mae yna lot fawr o resymau dros wneud o. Dwi'n meddwl, y resymau, mae yna anhawsterau o wneud o, ond dwi'n credu na y peth pwysig ydy i ddechrau'r daith ac i sefydlu y sgwrs yna sy'n digwydd ac i gael partneriaeth y gallwn ni i adeiladu arni hi. Bych chi'n sôn gynnal mae'r iaith, mae technoleg modern yn datblygu, tydi? Wedyn, mae cwmnïau fel Google yn mynd i weld hyn a gweld bod yr iaith Gymraeg yn datblygu a wedyn yna fwy o sylw i'r iaith felly bydd. Ie, hollol. Na, sicr, faint o erthyglau sy'n ar Wikipedia yn un o'r ffactorau sy'n dylanwadu ar benderfyniadau gen yr cwmnïau mawr ynglyn â p'na i fynd am dechnoleg yn yr iaith yna. Dio ddim yn yr ffactor mwyaf, ond mae o'n cyfrannu, dwi'n credu. Ac mae rhoi statws i'r iaith, bod ni yna yn yr cant iaith fwyaf sy'n cael ei ddefnyddio fwyaf ar Wikipedia. A dwi'n meddwl, achos bod un o'r pethau pennaf i fi, dwi'n meddwl falle ydy, pan ti'n mynd mewn i search, mae Wikipedia yn dod yn un o'r pethau ucha sydd fan yna. Felly, mae cael cynnwys Cymraeg yn yr search ranking uchan ar y we yn peth andros o bwysig, a mae'n rhoi gwelededd yna. A os mae gen ti'r ieithoedd ar ochr pob erthygl sydd yn deud mae'r erthygl yma ar gael yn Saesneg, Almaeneg, Cymraeg. Wel, mae hwnna yn statws, a mae hwnna yn deud bod yn iaith ni o bwys. Ond mae hefyd, dwi'n meddwl na falle yr elfen arall, siŵr o fod, fwy pwysig yn y pen draw ydy bod yna erthyglau unigryw Cymraeg yna. Ac felly bod ein Wikipedia ni yn Gymraeg yn un hollol unigryw
ac yn cyfoethogi ein diwylliant ni, ac yn siarad am bethau sy'n unigryw ein diwylliant ni. Ac ti'n gallu cael erthygla sydd cystal â hynny, os o gwbl amdanyn nhw, yn y Saesneg. Felly, mae'r elfen yna, dwi'n meddwl, yn hanfodol hefyd. Dwi'n siŵr bod yna gyfrif ar Twitter sydd yn sbydu allan yr erthygla Cymraeg yma, de? Oes. Yr unigryw, de, sy'n mond yn yr iaith Gymraeg. A dwi'n gweld hynna'n ffantastig, dweud gwir, de. Yndi, mae hwnna'n, mae'n dangos wedyn be di'r gwerth, nid? Mae'n dangos I ti bod na, taw nid just cyfieithiad ydy Wikipedia Cymraeg. Mae na, dwi'n meddwl falla, ganfyddiad taw cyfieithiad ac o bosib cyfieithiad salach. Mi geidi hynny lle mae yna erthyglau enfawr yn Saesneg ar rhywbeth cyfarwydd iawn, lle falle geidi ddim erthygl cweit mor ddofn yn y Gymraeg. Ond ar y llaw arall, mae gen ti erthyglau yn y Gymraeg sydd yn llawer dyfnach nac be geidi mewn unrhyw iaith arall. A felly, dwi'n meddwl, mae o'n cydbwyso gilydd ac yn gwneud yr Wikipedia Cymraeg yn werthfawr yn y fo'i hun. Mae erthygla fel Steddfod Genedlaethol yn un, tydi? Dach chibod, yr math yna erthygla. Wedyn, be di'r shift felly? Wedyn, cywirwch chi os dwi'n anghywir, mae S4C reit cydwadol am rannu cynnwys neu efo'i cynnwys. Wedyn, be di'r shift? Be sydd wedi digwydd allan yr misoedd dwytha neu yn y blynyddoedd dwytha I chi newid eich meddyliau? Wel, mae yna lot o fathau gwahanol o gynnwys cael ei greu gen S4C a thrwy yn proses comisiynu ni. Ond mae yna lot o gynnwys arall hefyd sydd o gwmpas marchnata ac elfennau fel hyn. Ac pan o'n i'n cael sgwrs efo Robin Owain ynglyn â sut fysen ni'n mynd o gwmpas hyn. Ac oedd Robin wedi bod yn holi fi ers blynyddoedd, reit, sut da ni'n gallu gwneud hyn wan? Dwi'n I ganmol o'n fawr am roi'r pwysau yna ni ac I gael ni I feddwl am sut gallwn ni bartneriaethu. Oedden ni wedi gwneud... A dyfal barhau hefyd. Dyfal barhau, a ddim cymryd na. Mi nathon ni rhywbeth gyda peth cynnwys fideo o'r sioe amaethyddol, lle oedden ni'n rhoi rhywfaint o'r footage yn fanna, fel rhyw fath o arbrawf, I roed o ar y comin. Ond oedden ni'n teimlo, fod hwnna'n jyst un peth, mae angen ni fod yn edrych ar draws S4C. Mae gennym ni gronfeydd data o raglenni ac ati, ond nid peth hawdd ydy alldynnu rheina allan a'i cyflwyno nhw mewn ffordd sy'n gallu cael ei gymryd mewn gen Wikipedia. Ond yn y pen draw, y peth dwi'n awyddus I wneud ydy bod ni'n gallu gwneud cyfraniad. Be bynnag ydy'r cyfraniad hynny. Mae yna lot o raglenni a pethau fel hyn, lle mae'r cytundebau ar lefelau hawliau'n gymleth iawn. Mae yna ddegau o lefelau o hawliau yna, o gytundebau actorion, i'r cerddoriaeth, I elfennau fel hyn. Felly mae cynnwys fideo yn gallu bod yn anodd. Ond wedi deud hynna, mae yna fathau o gynnwys fideo sy'n gallu bod yn syml, lle mae yna buy-out cyfan gen S4C yn aml, a lle does na ddim trwyddedu pellach. Achos, ac yn yr achos hynny, falle bod modd I ni greu prosiectau lle mae yna elfennau o'r fideo neu elfennau o'r stills yn gallu dod mewn. Neu bod ni'n yn gweithredu mewn ffordd lle mae yna wybodaeth erthyglau yn cael ei creu o gwmpas rhywbeth. A dwi'n meddwl dyna di'r pwynt dwi'n anelu ato fo falle, neu gobeithio gallwn ni anelu ato fo yn y pen draw, ydy ein bod ni'n gallu porthi Wikipedia creu prosiect mwy sydd wedi ei ariannu falle, lle gallwn ni wneud rhywbeth ynglyn â gwybodaeth am raglenni, neu lle gallwn ni gael rhywbeth sydd yn tynnu mewn data mewn ffordd llawer mwy, allu wneud just mwy o impact na erthyglau unigol, ond rhywbeth sydd wedi cael ei automeiddio falle. Ond ar ben hynny, mae yna le I ni edrych am bethau penodol iawn fel, os da ni'n comisiynu rhaglen ffeithiol ar hanes neu rhywbeth felly, a ddylen ni fod yn creu
helpu i greu erthyglau o gwmpas yr wybodaeth sy'n cael ei gasglu yn yr Wikipedia yna. Felly, dwi'n trio cael hwn drwodd i S4C ar y bach a plannu'r syniadau yma. Ond, y cam cyntaf ydy bod ni'n sefydlu'r partneriaeth, bod ni'n yn rhoi'n datganiadau'r wasg ni ar gael i Wicipedwyr. Felly mae aelod o tîm y wasg rwan yn gwneud yn siŵr bod pob datganiad yn cael ei roi ar ein Wiki project ni. Os oes yna ddelweddau, maen nhw'n gallu cael ei defnyddio, maen nhw'n gallu rhoi hynna yna hefyd. Ac maen nhw hefyd yn gallu gweithio tuag at drio cael y delweddau hyrwyddo falle ar gael. Eto fo'r heina, da ni'n fel arfer yn talu ffotograffydd am eu lluniau nhw, ond nhw sy'n berchen ar hawlfraint. Felly, trwyddedu ydyn ni'n aml iawn i ddefnyddio'n hunain. A mae'r un peth yn wir am raglenni. Trwydded 5 mlynedd ydyn ni'n cael ar raglen i'w dangos i, ond yr cwmni cynhyrchu sydd bu ar hawlfraint. Felly mae yna gymlethdodau ag gwahanol heriau o ran pwy sydd yn berchen ar yr hawlfraint, sut da ni'n gallu gwneud o ar gael yn rhydd. Ond dio ddim i ddeud fod na ddim gwybodaeth gallwn ni roed ar Wikipedia. Felly dyna lle da ni'n trio ffeindio'r ffyrdd yna. Ydych chi'n iawn yma, achos mae'r ochr gyfreithiol yn gallu bod yn eitha trwm. Wedyn, ella bod yna rhai pobl y disgwyl bod chi'n rhyddhau rhywbeth yn syth bin, ond dim dall bod yna gama, fel ydych chi gynna, cama a bod yna ochr cyfreithiol hefyd. Ie, mae beth ydy'r hawlfraint a pwy sydd yn berchen ar hawlfraint delwedd neu darn o fideo yn gallu bod yn gymleth iawn. Dwi'n meddwl am yr actorion a falle hefyd, does? Hollol. Mae'n gymaint o bethau. Ie. Ond wedi deud hynny, mae yna ffyrdd o'i wneud o hefyd, dwi'n credu. Felly, da ni yn rhyddhau darnau o fideo ar gyfer hyrwyddo. Ydyn ni yn gallu clirio elfennau fel yna o glip, achos dydy Wikipedia ddim wir angen rhaglen gyfa ar y Wikipedia, ar y comin. Dwi'n meddwl na rhywbeth sy'n gallu cael ei ddefnyddio i ychwanegu at erthygl neu cyfoethogi erthygl ydy be mae'r Wikipedia ei angen. A hefyd, falle data ar lefel gwahanol. Oes na data wedi strwythuro fel database, ydyn ni'n gallu rhoi mewn ac sy'n gallu cael ei ddefnyddio mewn ffyrdd mae Wikidata yn gallu dallt. Felly, dwi'n gobeithio lawr y lein, mae bod hwnna'n rhywbeth y gallen ni fod yn edrych arno fo o ran ein data ni a raglenni, blynyddoedd cynhyrchu, stwff fel hyn. Ond mae hwnna yn rhywbeth, dwi'n meddwl, sydd yn brosiect eitha mawr, sydd angen dipyn o waith chwynnu, tacluso data mwyn gallu gwneud o yn rhywbeth sy'n dderbyniol i'r Wikipedia. Mae sy'n gret am Wiki, mae yna gymaint o hynna, mae gennych chi Wikidata, Wikicomin, Wikipedia, nhw gyd yn rhan o'r un teulu, lly. Wedyn, be di cynlluniau'r dyfodol, felly? Hynny ydy, sut ydych chi'n gweld y prosiect yn mynd? Sut fydd y prosiect yn edrych mewn, ella rhyw flwyddyn, 2 flynedd, ella? Ie. Felly, ar hyn o bryd, da ni wedi dechrau gyda adran y wasg, ac yn dechrau gyda datganiadau ac yr ochr yna o bethau, ac yn gobeithio gallu cyrraedd pwynt efo rhywfaint o ddelweddau yn mynd mewn i'r comin, ynglyn â rhaglenni, ynglyn â hyrwyddo, stwff fel hyn. Ond dwi'n meddwl na y cam nesaf ar ôl hynny wedyn, mae yna 2 beth mewn ffordd. Yr ochr edrych mewn i ydy oes na ffordd i ni allu defnyddio ein bas data ni, bas data rhaglenni, i greu erthyglau yn automatic. Bydde hwnna yn rhywbeth prosiect mawr, ond yn rhywbeth fydda'n gyffroes iawn, achos bydde fo yn rhoi data ynglyn â pob math o raglenni mewn ffordd gyhoeddus. Bydde pobl yn gallu hychwanegu atyn nhw, yn creu egin erthyglau. Dwi hefyd yn edrych am gyfleoedd i wneud prosiectau llai sydd yn fwy wedi targedu o gwmpas pynciau. Felly,
ydyn ni'n gallu gwneud prosiect sydd yn edrych ar yn cyd-fynd gyda'r rhaglen ynglyn â gwyddoniaeth, neu ynglyn â hanes, neu ynglyn â be bynnag ydy'r pwnc yna. Ac bod ni wedyn yn gallu creu cyfleoedd i sgwennu erthygle mwy cynhwysfawr yn ytrach na rhoi data weddol foel. So dwi'n meddwl na yr ddwy ochr yna, yr ddwy prong yna, dwi'n meddwl sy'n ni'n edrych i wneud. Ond ar hyn o bryd, da ni wedi bod yn rhedeg yr ochr efo'r datganiadau ers rhyw 5 mis falle rwan. Byddwn ni'n edrych nôl ar hwnna, gweld sut mae hwnna'n datblygu, trio pwysio hwnna chdi bach mellach, gweld be di'r goblygiadau staff a stwff fel un o ran eu hamser nhw. Ac pwy a wyr yn y dyfodol, ydy cael Wicipediwr preswyl mewn darlledwr yn rhywbeth, ydy hwnna'n syniad, ydy o yn rhywbeth, da ni'n gallu cydweithio yna fo, neu sut mae'n gallu gweithio, dwi'm yn siŵr tu hwnt i hynny, ond dyna'r math o brosiectau, dwi'n meddwl fysa'n gallu gwneud tipyn o wahaniaeth yna. O, da iawn. Pa mor bwysig yn eich barn chi, pa mor bwysig ydy o, pa mor bwysig ydy cynnwys agorad yn eich barn chi, dyddi yma? Ie, mae hwnna yn un ddiddorol yn dydi, a swn i'n rhoi barn bersonol yn fan hyn. Mae'n mynd mewn i dir, pwy sy'n gallu, wrth roi arian mewn i gynnwys, oes na, da ni'n byw mewn, wyt ti'n gallu masnachu ar y cynnwys yna, ac be di'r elw sy'n dod allan ohono fo, yn ariannol, neu yn gymdeithasol, neu'n ddiwylliannol. A dwi'n meddwl bod na angen i ni yng Nghymru yn fwy cyffredinol ystyried pan da ni'n cyllido cynnwys, pan da ni'n edrych ar pethau fel, pob math o gynnwys, dim just fideo, gallai hwnna fod yn sain neu yn destun. Ydy hwn ar gael i'r cyhoedd yn y ffordd iawn? Oedd na, ac be di'r gofod na sydd angen ar gyfer exploitio masnachol i drio creu diwydiant ac economi, achos mae hwnna yn bwysig, mae cael busnesau cryf yn Nghymru yn bwysig, ond hefyd os nad ydy'r defnydd yn cael ei ddefnyddio'n fasnachol, yna mae yna bach o broblem i ni fel diwylliant, dwi'n meddwl, lle mae elfennau o'n diwylliant ni'n cael eu cloi mewn yn rhywle heb allu cael ei defnyddio. A dwi'n pryderu am hynny. Dwi'n cofio nath Andrew Green, yr cyn-lyfrgellydd, Llyfrgell Genedlaethol, nath o roi cyflwyniad i ni yn Hacio'r Iaith yng Nghaerdydd cwpl o flynyddoedd nôl, ynglyn â y model nath nhw yn Norwy ar gyfer llyfrau. A be nath nhw oedd, oedden nhw'n teimlo bod na llyfrau just allan o brint, ddim yn cael ei darllen, ond bod na gyfoeth o lyfrau yn Norwyeg. Ac oedd neb yn exploitio nhw'n fasnachol, oedd neb efo'r arian i ail gyhoeddi, ac felly nath nhw'n gwneud cytundeb gyda'r cyhoeddwyr i gyd. Bydden nhw'n sganio pob dim, digideiddio nhw gyd, pob peth cyn y flwyddyn 2000, dwi'n credu oedd y dyddiad, a bod nhw'n rhoi nhw ar gael am ddim i'r genedl. A dwi'n meddwl bod na lot o synnwyr mewn hynna i genedl fach, lle dydy'r shelf life, excusez-yr pun, ar gyfer masnachu ar gynnwys ac exploitio'r cynnwys yn fasnachol, ddim yn mor hir a fysa fo mewn iaith fwy, fel Saesneg neu Ffrangeg. Ac felly di'r long tail ddim yna i wneud y pres am flynyddoedd a blynyddoedd. Mae o mewn rhai achlysuron i enwau mwy neu i awduron sydd yn fwy adnabyddus, ond i'r llyfrau yna sydd falle wedi mynd yn angof, mae'n chydig bach o broblem yn dydi. Felly, dwi'n credu bod yna sgwrs genedlaethol i'w chael yna o ran sut mae delio gyda hawlfraint ac pa mor hir ddylen ni fod yn ei gadw fo ar gyfer rhai mathau o'n diwylliant ni. Da, diddorol. Yeah. So,
da ni'n gorffan bob un podlediad efo'r gwesteion yn deud beth di hoff erthigol Wikipedia yn y Gymraeg. Felly, beth di hoff erthigol Rodri? Yn hoff erthigol, wel, gai ddeud hoff brosiect neu set o erthyglau. Dwi'n meddwl bod yr prosiect Lle Natur yn ffantastig, achos da ni'n cael, mae enwau yn bywyd gwyllt ni yng Nghymru yn mor bwysig, ac mae bod, mae'r llun na o hacio'r iaith bod yn Cymrawn yn hacio'r iaith. Na ni. 2010, ie. So, ond mae'r ffaith bod rhain rwan ar y Wikipedia a'r gof a chadw yn cael ei rhannu dros, ar gael i bawb, mor bwysig dydi. Mae'n cyfoeth yn enwau bywyd gwyllt ni, just yn hynod bwysig. Felly, dyna swn i'n dweud un o'r pethau. Dwi'n troi ato fo falle amla. Os dwi'n chwilio am enw Cymraeg ar anifal neu Bili Pala neu be bynnag ydi o, neu aderyn, mae'r Wikipedia yn gallu bod yn lle i ffeindio hwnna. A mae Duncan Brown yn ddipyn o gymeriad hefyd, ydy? Yndi. Dwi ar y grŵp Facebook Lle Natur hefyd. Fi'n afyd. Licio deud i farn. Na, mae wych. Be maen nhw wedi gwneud, mae'n dangos yn dyri bod pan mae grwpiau bach sydd yn gwneud lot o waith yn gallu cydweithio efo rhywbeth fel Wikipedia, mae'r gwerth, y wybodaeth yna yn cael ei gynyddu hyd yn oed yn fwy, yn dyri. Felly, dyna ydi, dwi'n meddwl, y peth positif iawn am Wikipedia, ydi bod yn agor pethau fyny i bobl, bob math o bobl, y pobl sydd ddim yn gwybod am y prosiect yn y man cyntaf, falle. Gret. Wel, diolch o galon am y sgwrs. Mae o'n newyddion cyffroes bod gynnon ni brosiect efo S4C, ddeu gwir, a bod na ddigon o sgop yna, lly de. Felly, diolch o fawr am y sgwrs, Rodri. Iawn, dim problem o gwbl, diolch i ti. Diolch.